Non apor monit pirthe along nangchanbom apor ahut marat mareng, votek voso pen chenglok ason ason ajontu atum kedo kethak virbom asonsi nonke rong rup monit atum kedo adimsi nangchipachongbom asonsi thekponlong. Lason apor ahut patodap apor porphai nerkep ra minute 30 apor malom Duarbagori MAC constituency keparlo Lakha 2 Dolamara Bapuram Tokbi arong along kedo Karbi amistri atum pen bongkre aso kelong abirta nelitum apherangke Rangsina Bey pen birta nangpale. Laso bongkre aso lake Langpangri alangroi along pensi pajokdun longlo. Lasi puthot Lokhimon Ashram along kedo Hemphu Kuru Madan arideng along hodai damthulo. Mistri atum chini pame alangli ke marat mareng inghonpik puke. Adunthu Kuru Madan ahukum ateng pen tebok het kedo Dolamara Range ingnam raikom asai hem along thondamthusi Dolamara Range a-Ranger Dharam Terang pensi aron ateng pen nangchiparidengdun longlo. Lapen puthot Rescue Center an thondamthupo puta lamchak nangchipidun. Lake ladak Bapuram Tokbi arong Lokhimon Ashram along pini tuve 10:30 apor pen arve kethe pen amat non adap apor lang nangthe-o. Laso lang along koson pen ne bongkroi so i lang along nangdunjui. Amat kelak ong amat ke korang arong vangjui amat nelitum thekdun longlo. Amat so bongkroi so endundet. Amat so bongkroi so abang nelitum ta bangreng thekthe ong amat. Nelitum ning chethe Kuru Madan along somjai dam ikdet. Lasi non laso bongkroi so abang ke ha forest alongsi ako thondamthukoklo. Koson ma ahet, check po. Ahet me phone pute hand pen lo, ki hand over pen. Hand over po. Kalang tadi. Tangte, lason thakthak api kelong atum ta dak la Dolamara angkang amonit ta doji lasi la. Jasemet la Dolamara rat aphan nangli ahin pen kopilo pu dam kangtung ke? Jongsi long pute na inform po. Inform nangpi-ang po. Jongsi alangtum nep long pute nang, nangpachini vana. Tum tame pini po. La rescue team along tame pon. Kalang hedi. Tangte labangso api pini dak nanglitum aphan la nang ka-hand over, alanglitum aphan nangli ahin pen kopilo jasemet kachiro pon kangtung ke? Chiro tung lalo. Mesen lo. Lason pini ili dak alam abang ke thekdunde mati lahai ke mentu na kelongle. Lahai jumti jong ba. Mentu tong online ne chinine mati ilitum ta. La vanlo melo. Netum nedeng pen, nang hand over lo. Tum angko la rescue team lo. Angko puthot pidun thulong, pidam longpo. So,